นี่ยพระพุทธองค์ตรงบังเรียนนะอากาลายอย่างนั้นนี่จำปานแมงกุลตอละกุมสายกุบเปลไอ้ไอ้จำปานแมงกุลตอสายกุบเปลเปลเป็นธรรมดาเนี่ยคือหลงงงคลั่งเมียนเจดังไซเต้ไอ้ปีมดมันเจเจนะดอลเปลสายกุบเปลเจเจลงอาจารย์ทางเยี่ยมได้แค่นี้อันนั้นจำน้อยจังอ่ะนั่นมันไม่เจริญเลยสาวติคือเนี่ยนั่นให้เปลี่ยนนี่คือพระองค์ตรงเอาไปยัดมันนะมันไม่จะแต่เอาใส่กุปเตปดาเตยโยเปลังเซเวเตสาวเวเนสังปาปนาเตนะบกคนนะใส่กุปนบกคนเปลี่ยนบกคนนุ่มนั่งนอนนั่งสิกระไดบินเนี่ยบกตอนก็ต้องโอ้โขยมามาเตยบกตอนนั่งโขยมามามันไม่ธรรมดาเตยโยบกคนแต่ค่อยคลังเมนเต้นไอเตวตอนที่บ้านในยีไอเงยสะดับจึงกลางสมัยน้องจำนอนประเดี๋ยวคือเตวตอนนั่งจึงกลางน้องข้างปมไปปมปะซ่องจังสำลับประสมาสามปุ่นยุ่งยุ่งไอเกี่ยสำลับเอาบังการครูนายงานนาเตวตอนก็นั้นโดยสะดับปมปิศาหยัดยงได้นั่งเรายังปะตอสายเรื่องยังเต้นđó là về chân tới thả mấy ban mình ăn được cái gì sẽ do mấy đứa xin xung đó là về lại cho nó cái chả đâu không đó là về lại hòm mùi tiết đôi thả cái khăn á cái tham sầm lại ai khóc bát kia đó mà nè để cho cái nhỉ sầm lại ai khóc bát kia đó mà cái này dây mình ở cho ba chơi cái tổ áo sắp cho ba chơi hay sầm lại ai thả ăn miếng gì sẽ sầm lại ai khóc bát kia đó mà.ដល់បានមករយៈកាលបាន4 5ថ្ងៃទៅទៅសំខាន់នោះទៀតដល់សំអាស៊ីសុំស៊ីសុំទៀតអត់ដល់បានទៅគេនោះសួរម្ដងបីសម្លាញ់វិញគេខ្សត់រឿងអីឬអត់ដឹងអីហោះលូស៊ីសុំស៊ីសុំដល់ពេលហើយអីហើយអាស៊ីសុំទៅអត់បានទៅយកជ្រោះនេះអក្រក់បងទុចិនតេតៈចិនតៃសុខេសិដ្ឋភាសីទុក្ខដកម្មការីណាចាំបានន័យថាប្រព្រឹត្តអក្រក់ដោយកាយដោយវិជ្ជាដោយចិត្តស្ដាប់មើលពេលមិនពេលហ្នឹងណាឲ្យតែចាប់និយាយចេញមកអានេះអាចាអានេះអាចប់គឺអត់ទាំងអស់ល្អល្អតែគេមួយអានហ្នឹងហើយពេលមិនមែនបណ្ឌិតទេញាតិញោមស្ដាប់ឲ្យតន់ណានិយាយចុះនិយាយមកខ្មែរណាមិនស្ដាប់តាមអត់ទាំងអស់ញោមមកហើយញោមនេះសមោះត្រង់ហ្នឹងណាអូហើយសមោះត្រង់ហ្នឹងដូចតែចង់គួរឲ្យស្រឡាញ់មកហ្នឹងមែនណាកំរងមានញោមណាសារភាពត្រង់អញ្ចឹងញោមចាស់បុននេះចាស់ដែរអត់ទេអូម៉ាញ់ងាយអូចាប់ហើយយាយអញ្ចឹងអើតាមតើញោមអាត្មាថាស្អីទៅវាគ្មានបញ្ហាទេបានតែចេះណាញោមសែបគុកនឹងលបែងវានេះតែងចាំបប្រិតចោរកម្មគុកចាំទទួលធ្វើខ្លួនមិនសមអារម្មណ៍មិនស្រួលសតិប្រែប្រួលដួលប្រុសស្វឹកណាចាំពេលហ្នឹងញាតិញោមមានតែស្ដាប់កំណាប្រឹងអ្នកចាក់កតុយលេងពេលព្រឹកស្អីល្ងាចស្ដាយលេងពេលព្រឹកស្ដាយលេងល្ងាចស្ដាយលុយមិនច្រើនធ្វើមុខស្អុយអង្គុយសំភុកទាំងប្តីប្រពន្ធទាំងប្តីប្រពន្ធចាក់ទាំងសំភុកចាក់ហាជិញហុកព្រោះតែស្ដាយក្រោយគេឲ្យគេប្រាប់ថាឲ្យចាក់កតុយលេងឬឯក្បាលលេងមេមិនងាយឲ្យយូយូត្រង់ម្ដងព្រោះមេបណ្ដោយបោកមេមិនអោយចាក់ខុយរហូតសូមអនុមោទនាអត់ថាគុណអីមកស្មានអាសាទុបយូអូយយូចាស់បត់នោះអត់អីទេញោមតាមដើរដល់បីទេពីព្រោះតនេតនេយើងនេះក៏នេះដែរបាត់កុំណាគេអោយចាក់អតុយទេណាគេមិនដែលអោយចាក់ក្បាលទេស្ដាប់បានណាគេមិនប្រាប់ថាបោះចាក់ក្បាលលេងហ៎គេមិនដែលថាអញ្ចឹងទេក៏ឲ្យចាក់បតុយយូយូក៏ឲ្យតោមកផ្លក់ហ្នឹងឯងអោចិត្តងប់អាចាក់អស់មួយលានជាងអត់ល្បីបាទទៅប្រព័ន្ធលេងទុយល្បីចិត្តងប់អញ្ចឹងមែនទេយូហ្នឹងឯងធ្វើអីធ្វើចង់ញោមបិទកំបោចឆ្លោះគ្នាណាញោមណាលេងយ៉ាងណាឲ្យចេះស្រឡាញ់គ្នាបើប្តីដាក់20000ប្រពន្ធដាក់20000ដែរទៅស្មើគ្នាណាក៏មករបៀបប្រព័ន្ធដាក់ប្រាប់ប្តីដាក់មើលបីគ្នាអាយក្បាលមកអត់បានទេអញ្ចឹងឲ្យអលីអលីទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងឲ្យសពហើយដល់ពេលអស់លុយអស់ផ្ទះអស់ដីមើលទៅឯណាមិនទៅនៅវត្តមិនយកហើយទៅនៅវត្តទៅរស់ស្អីបើលោកគ្រូនេះឆាតធំយ៉ាងងប់នឹងមានអសល់ស្អីណាអញ្ចឹងបានថាញោមមើល
นี่ยประหยัดประหยายยังเมนเตนี่ประดำโยกปนนี่นั่งไงสลายยี่บานปรามนั่นเคยมุกสาสานั่นเสพโกงกับเปอร์ดิบุกนั่นอาสานมาเมื่อเย็นนี่วันนี้โกงกับเปอร์ดิบนั่นไอ้ติดคนนี่ติดโกงตะกายยงแผลลงสาบูลลอยยงอ่ะมันอัดบูอัดไอ้เต้ยยงนั่นนั่งไงจังบานทำประหยัดประหยายยินยงมาเรื่องปกโกลเปียลประหยัดไอ้เมนเตนมุ่ยที่ต้องใส่เอาใส่กุบันเต็ดใส่กุบันเต็ดนะเห็นอยู่ต้องแต่ใส่กุบไปโปรใส่กุบันเต็ดนั่งนำมายืนพลื้ตาเมาจูเตะปลายยืนโง่กาปีมดยืนมังคุดแต่ละเปลปานใส่กุบจมุ่ยบันเต็ดยืนพลื้นั่นถ้ามาใส่กุบมุ่ยเปลอัดพลื้นเลยใส่กุบจมุ่ยเปลอัดพลื้นเลยใส่กุบจมุ่ยบันเต็ดบานพลื้นเห็นอยู่น่าโยมเนี่ยเลื่องนั่งไงปันเบอร์ต้องอัดเมียนเลื่องซ้องซอซอตัวนั่นนั่งจังสาบกุบจมูกบันเต็ดปัญญาดีกาสาบกุบบันเต็ดเมียนช้างปะมามันไปบารียายรายรับที่ก้อนได้ถ้าปอยยังสาบกุบบันเต็ดมันทั่วเอายืนนึกทะเลต่อการนรกนั่นไอ้เกย์ชมวยยืนนึกหล่อนักนั่งสังคมภูมิสรกอดไม่นานนาเจียไปเจ้าเมืองเงยยันเต้ไอ้ปัญญาสาบกุบเปลี่ยนมอปอยอัลเลย์ละมั่งยงต่อยนาเมาอีนางอัดตะเกย์เจี๊ยกระดาบดาซานี่อันเศร้าสกันเศร้าสูงเลยยันยงร้องจำแต่ทั้งไงสลับโดยสางงบนั่งบดาซาไงเจนั่งมองนั่งไงมันดูยืนกรุบขึ้นเนี่ยนะยันยงมันเมนทอปดาเนี่ยจังตรงเมียนคนละทัวไอ้บันดันั่งคือสายกุบเตอร์ตัวไปจียืนสายกุบปานประมาณฉน้ำก็ไปครองได้แต่ก็เอาปืนตัวรบปกุลเปลวไว้ใหญ่สอกนั่งไงไปปลุกเปลวมันได้ดังนำยืนตัวรบเราหล่อแต่เป้าบันดันสกจัดครูนไอ้หนุ่มป้าเอาแต่เนี่ยใส่กุ้งจิ้มมุ้ยเนี่ยสตาร์ตามปานสกสบายมีปรุงเมียนเนี่ยคล้ายนะโยมดังนำเกย์เพลาเท่านั้นเมียนเกย์เทือกป้าตัวที่กิจจัดเนี่ยดังนำได้จีบันตันจังเทือกป้าวิ่งเนี่ยสอบกรุบแบบยางถึงอ่ะก็เนี่ยสกจัดอ่ะจิ้มครูนไอ้เอาแต่เนี่ยสตาร์ตามเนี่ยศึกษาตามเนี่ยเรียนตามนั่งไอ้ปานสกครูนไอ้เท่าอ่ะจิ้มอย่างนั้นก็มันสบายเนี่ยบางคนจิ้มบันตันจังก็เนี่ยนั่นไงไอ้เมียนชราในที่ปนัดมามันไปตีใหญ่เวชไงแต่เราโจรได้จมลอยปนนั่นไงพร้อมตรงสัมไตถ้าโปเชียจะโปเชียในยันนั้นเอตามแมงกะละมดตะแมงโปเชียตอนบอกก็ได้กูโปเชียเติบจีแมงกอลดอกดอกมันเมื่อเจอตะโปเชียเต้บอกก็นากูโปเชียคลาคือบอกก็ได้หมดอาเมียนชราหลังเต้าโปเชียหายบ้านเนี่ยนรกมันอายุเกิดตอนบ้านได้ปีพวกเกิดตอนโบชีได้เกิดนรกยกชื่อได้จังชื่อได้ชอบได้อันนี้เกิดความสมดายเปรียบเทียบเลยเลยก็อายุไม่ใช่ก็ชื่อได้เนี่ยแต่เป็นตัวให้ยึดสมดายตรงบังเรียนนางไอยังใจโบชีบอกไอ้นั่งไอ้บุตรที่ยังโจรปุตตะโบชีก็ไล่ได้บอกสังโลกตักนู่อาหับบุกนี่น้องนางก็ยังตักตะโบชีตะยันยงก็เนอะบุตรที่แปรท้อแปรท้อก็ชีวัดท้อได้กูโบชีได้อาแต่ไล่นั่งอาทำไมจำใจปนันใจติดจ่อเสียใครติดกิธาปะโทนั่งตะโบชีน่าอับเมนรูปพองนั่งเรื่องนั่งเมนเปรียมเหมือนนั่นนะบางตู้สู่พระสมาสามปนขนงแมงกะลับถาตีปณีเพียงมุ้ยแต่บางสมใดเปรียมนั่งตู้สู่พระถาบอกปนบางในจิมรานประพุทธกนาโมจีหายขยบองบางโมจีหายประซ่องขยบองบางโมจีหายตาประโทตรงโมจีขยบองจังโมจีตาตรงโมจีโดยมาได้บางประสมาสามปุบังสมัยธรรมเนียเปรียบปัญจังโบจีประทนเนจโจรกรรมปักกันกรรมปัญจโจรตโรคไปเข้าอมนาจีบุหุสูบางในทายโจรตโรคลงหน้าแต่จีเนจเจสมัยถูกจักรโบจีประสังโบจีลงเตสนาตะปัจจัยตะปะนึกมันเมียนเมียนในสมัยเย็นเตเมียนตั้งปีจำนองเปรียมามาเลยเยอะเลยไอ้สามไอ้ต้นต่อจังเมียนกะไลคลักกิเลิกลายทีมจะลงเตสนาเมียนโลคลักเตสนาโยนลุยโลขนาอ่อนโยนลุยอันนั้นอ่ะไม่ตายนี่อ่ะกะไลนั่งแล้วเดินมาตรงเยอะเลยนั่นมันคงเยอะอยู่ไว้แบบไปเอาเลยนะ
nhôm nấy ăn men chui khoát ấy dây tao cún nhôm nấy rồi tôi thả pin chặt ở tham sao đâu đúng không dân dễ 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 ai tập bay cầm ao nhẹ kha trăm tập về và hà nữa miền ca mưa gì cái thả lục nhẹ tê sanam lục kha tê cái bọc bò nằm na bạch chay buôn chồ con bi đúng không lục kha đôi lông chăn thái và kén nhổ và kén nhổ nhôm nẹt tha nhôm nẹt chào nâng nhôm trâu sặc xa ông pi bảo quạt lục đài nẹt tê ăn nhôm bạch chay hay lục tê để nhôm bạch chay trâu sặc xa ơi mà mực ta lục đài cái tê ăn nhôm nâng là bị mệt lán cái tinh ao rồi đấy bạch chay buôn kê về bạch kê pi bạch tê khao một sưng tao lo khai đấy hay ai đi say bảo nhôm say miên nằm bờ dễ ở trẻ hai là chẳng còn mà là bịp chồng xì xài lơ lô cái vật là cái thái một lần nó máu sủa lên quay chừng đánh đó là bàn sập đánh thâu hay ấp vô lôi cho ai tiên nó nữa tẩu sắc xa cả lại nó ngay chứ ba chi việc phép được không nè do lấy bà chắc mến bà sợ dân mến nè mến mến nè cro lúc có đôi khía nè đôi thì cùng cha ma thế đi vẫn mến cro thế bà cro mến chỉ cây nâu quả co thế mến ý chồng thầy rồi mấy nhóm trẻ khai lộn nằm ở đây khăn mà nếch tiền tụng sâu xuống một má thế ông đi cái đấy lâu trai như thế của anh lộn thùng nhọc ngó trẻ thà có lâu trai nhà thầm em nhé nhóm ngày trăng đấy chừng hắn ọt tê mi cha mà cha mi cha mà cha nó cái đau tiết à đẹ cha nó về cha tạ à xin à xin bây giờ cao em đã tạ tạ ở đây mà đâu anh ấy chơi sát chào tao thì thôi đầm na máu khơi quạt cây đầm nón tinh bùa tôi chặt tôi tạm bùi chót mai ao và chót lên tầng trăng toán có mấy đúng có mấy mua quá vậy đâu thầy bao ta ao đúng không tay khai hạ kho còn thay mới kia của ba ơi của ba chả mới tàu với dọ dùng đang về nhà gì mới nên chẳng dương bay chạy cả lại nhưng mà chắc bác nhôm ọt đôi kia tê nhật nhôm nó còn mơ nghe còn tha ấy chê cho chi vừa phía về không kia là hôm đó là có đông khá người tha lục ngạc tê ọt nâng ba nằm tóc bóng ba tê dê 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 thờ lực buồn lục tê xa nà bóng ba tê dê dê à nẹ tha nâng khăn với cao tầng ngon bù cho một con về mà thêm bù thế à nẹ chê lục à nẹ tha lục mà ôi mục à chăm chăm vẫn bù hai khá mẹ à nà kì mất tê hốc cũng chết ta này dây mơ nghe lộn ta nẹ mô xôn trâu xong nó kì cháu mơ nghe lộn lộn ở nâng tê xa nà bọc ta dây dây á nâng dây đuôi chú chứ mình đang dây thế á lúc bà chất xưa mà chất bà kháng bà buồn mà xa buồn mà xa buồn mà tê xa nà ôi lộn bay đôi lông nhàn thà mà tê mà dây chênh mau ba nằm mặt tay ai dạ mục bà dùm rì ê vật thế nế dây mà về trâu về xót dây chỉnh mau về một sót sẽ bỏ ba này dây dây vì ông ta là na bọc dây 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 ấy dây dây ăn nó cái ao lô bọc bọc sẽ ban mà riêng mà còn chạy nhà tôi lên được luôn con nó mình luôn ấy giờ tha lô bọc ở riêng mấy nhóm anh cười cho mà cười khát máu ba nhóm đó nhóm máy tăng buôn buôn thô kha năng tia rồi nè nghe bằng ổn á chắc mình bông sạch tiền cái này là ngày cái đấy thế vậy thì mình khai nếu bị bố khơi cái khẩu văn tha chắc mình cái thay lục đi bọc bàn tại ấy ai chào thằng diệp bọc bàn thì về về cái thai chứ chị lục thì ai chào thằng diệp ý ọt toàn mong phụ này à thầm á vậy toàn là thầm á sau có đạm mọt thì ấy chồng chê thầm á ấy chê cho mình bàn hà thì dân mặt bài chê còn miên nhiệt nhôm đâu nè con chê ao dương đây tại dân mình chê tê một quê và đòi quát bàn chê chê hết một ngày chứ chê ở ra đây đúng không chê ngạt ngạt ở riêng thế đấy là mơ nghe lúc sắp cúp ba trang thằng ông bàn là nhiệt nhôm dân cần bị trả đàn này cho bà đấy anh đi bền lên mình đứng tê tam bất tử ma thầm trong dế để hưởng năng bàn dế tao bị cho anh đi hưởng bền lên mà tao năng mà đảo đấy nhôm tam bất tử ma thầm trong dế để lần nghe mấy nhiệt nhôm nó khăn là ta căn là ta bật tê màu xong chất xong thao mà thơm mà hai cái lạc mau có thả lông trái chụp dễ chụp tọp chụp tọp chụp mùi bụng năng tàu có thả nhá
คณะสลายลงเป็นจ้ากรุบลงเป็นจ้าได้บานห้ามลงจ้าให้ชกเต้าอาตมาตาจังไปเวจีนี่เวจีโยมไอ้เวจีอาตมาบ่เวจีโยมไอ้โยมไอ้บักต่อได้อันนั้นหื้อโยมไอ้ตะเวจีอาตมาเจอหลังไอ้ไอ้บ่อาตมาเจอวิ่งบักเออกระทะปูลงคันเตยแต่เตยคันเตยนึกว่าคันอยู่เฮ้ยคันตะปูนชนะเฮ้ยคันมันต่อมันต่อตานี่เจี๊ยชาวๆไม่ไอ้เธอไอ้ซอกก็เวจีไอ้เต้าอาณาตรอมบอดโดยโยมนึกมุกได้ยังไงนะก็คอยไงนะก็คอยอาณาตรอมปานตกจานมวยจอมสักปลุกติดกันนะจอดล้างจอดล้างต่อโยมเนี่ยได้ละได้เลยนั่นโยมนั่งต่อเลยนะมันไปเอ็นนะโยมเสียคนเยอะก็นายโยมได้ใจหัวคนเยอะจังนะจังมันทำปัทโทนั่นคือโบชีจึงบัวออกนะได้ชีวะหูสูดพระสังก็ยังโบชีหายปริเชียสดายแต่กรุบกรองเอาตัวสัพเพเดริจโทนั่นก็คือโบชีได้ก็เนี้ยเมตตาไปได้ก็ปกกลได้คือโบชีได้ยังนักกอดนักรู้ยังโบชีใส่คลาปัจจัยบุญเลยกะจูนก่อนมันไปจูนจานได้จ้าๆโดยอย่างนั้นโยมนี่วะเนี่ยโยมเนี่ยไปจูนจานเนี่ยเอาแต่ปีเมื่อเนี่ยเราต้องสกปรกสกปรกสกปรกสกปรกสกปรกสกปรกนั่นโอซีเมนบานโถไอ้สตอปีมุกอ้อยหายรุมรุมสตอมอปีขนมอ้อยหายการเลื่อยไอ้คนไปจูนแต่ปีเมื่อซะอ้อยปูอ่ะเลื่อยต้องก็หานาตาขาวขนมคนก็อ่ะเลื่อยต้องก็ตามสุนโลกตาขาวขนมคนก็อ่ะเลื่อยมาตั้งโลกที่ร้อยเยอะจ้องเยอะแล้วนี่เฮวบอมนะเฮ้ยว่าโยมปนตังเธอมันได้ออดอ่ะไอ้ช่องคนบอกว่าโยมมีเบิกช่องสองมันติดไอ้ยายเลยซอสองอ้อยเป็นเต็มนะนั่งอ่ะจำมันทำเมียตาไปตาคือชื่อบอกว่าได้กูโบเชียก้อนนู้รู้ยังจริงจังไม่ไปคาดาซาก้อนคงคลายออกลุยออกกะยันโยมไม่เอาจริงจังคนไม่เอาไม่ได้คลายออกลุยเลยมาโยมนี่โกนชาวบ้านเนี่ยโกนตักมวยโกนโอ้ชอบปัดต้อยโยมนี่สักโกนโกนต้องอ่ะนี่โยมปองโกนปองไอ้ดอกมวยโกนไอ้โกนนี่การถอยเย่ทีนี่สาสาปองนี่ก็นี่การถอยเย่ต้องอ่ะนี่ต้องโกนต้องชาวไอ้ไอ้ดอกมวยนั่นไงนั่นไงปันสมพอนั่นสมพอมันเลอะมาได้เนี่ยก็ได้ไอ้ปามาหาไทยนี่ใจจะมาได้ปันเนาะเคยนักการเจอตักเนียก่อนโอ้เปลี่ยนกันแต่ช่างทำเมาในเสียเนียเก้ไอ้คณะสมาโต้คนก็ประกาศการคณะคณะสมาโต้ไอ้ยัยต้องฟังปอนดีมุนไอ้ก็คณะมันประกาศประกาศในคนได้นะนี่เปลี่ยนกันท่างอเมาตะไคร้เก้ก็เอารู้รู้ก็เอางอเปลี่ยนกันอะไรนึกไปเนี่ยส่งไปโยมเนี่ยปรุงในวันเนี่ยก็เนียลงได้นะนั่งปิยามันเนี่ยจังบันทามายเอานั่นคือจิบกวนตะกูโปเชียแล้วลงปุกสลับไหมเนี่ยลงมาได้นรูนั่งไงจำเตอร์มาได้นั่งจูนฟาตะโกนตับปุยเนี่ยนั่งตะเวนคเนจูนมันเนี่ยนั่งมักรูซาปะประปรามมืนปะประปรามมืนกระเตียวมะโกนนุ่มไปจบมะโกนอัปีมืนซอนหมานจะตุยเลยอายุเวียอยู่ทงอยู่ไรปีหัวอยู่อายุนั่นเนี่ยmai âu quá nhiệt nhung đăng mai âu của bà chất pê nè miệng đăng hương ấy và bà chất khlăng bằng phốt à pê lưu cà bao bay đong hay ọt bạc mà đi lưu xong nè bà chất đó ngày sau ngày ấy bà sân chỉ ọt lùi ọt cả con không ăn thế nè còn tâu tâu lùi thả xong à hai kê cả đài không ăn chùn cá lên là bay tiết còn cái ọt ao lùi đi miệng đặt bay buồn hồi không có bao ấyก็ตัวกระไรยักไปตัวโจลปานตะไปต้องอ๋อตลอดเลยตีบุญอภิรุยเอาทีกันกูดองติดดองติดดองติดอภิรังโชว์ได้คลายกิเคยตอนกรรมอย่าดาวสกุลถอนพลังแปะตอนสลับตอนนับเชิงกีดองเตะที่เป็นธรรมดาไอ้ปากสูงเยอะๆไปทำมาไม่ให้แม่นาจำเตะมาตามปัดอภิรุยบอมก็เนี้ยจังบันทายยืนเต้าเจ้าน่าจะโซมาเอามาดามโกนเจ้าตะปันนังเตะนังบกโกลกูโปยชีจิมนิกตัวไปจะกัดนองเป็นชีวิตยังโปรชีตรำเต้ากัดสลับต่อหายก็ยังนั่งแต่ตามเพื่อบังกับซ้อนอื่นไปจูนต่ออีกกัดแต่ปีพรุ
con cứ chia bông con để dân cua bôi chia cứ mà đai ở bông dân này này sâu mạ nằm mô tình đi nâng là đi mong bay xàm sập bông bốn đề tì hà sập bay đề tì hỏi là lâu xa bông bông đề tì bà kê mà hà thái tê khu này bạch xu gà đà đi sâu mạ nằm mô tình đi bà xu tiết cơ lên tê đai sâu mạ nằm mô tình đi mấy chứ lâu bắn đất sông bắc côn tuân đi prem hà thái ni môn chui tê mà đòn cái nào sông bờ đất ni môn alo chân nhiệt nhung phun bò sát đường o ban sập lùng bịch mà hà thái lục thái mà bất thọ khởi thành nhiệt nhôm nâng bàn đạp nâng cứ chụp chật là lòng ta hơi ấy má nâng khởi bịa lùng chặt môi đại sầm đại bất thọ mạnh đi lục thà má mơ chu chu nâng đôi mẹ ta bồ con nằm nâng thà mẹ ta nâng tăng là ta sẽ bố thế nào ăn tăng này nâng này cái thoái tên là ta thế mòn sáng áo có bác nè ta chế có tức bác nè ta này bà kín đó ấy chỉ bị xếp nè xong cái tôi lên nữa chứ tôi xong nè ta tiết nè nhộm ấy rừng cái tôi lên á thma nó khơi bị mùi nhộm nó khơi lưng nhẹ sông cả tôi lấy pê lại qua từ sông cả tôi lấy con vô chê mà sắp chân tức nó vô từ thoại bia sông bọn ơi bọn dục nâng mà vô sóc làm bây ơi lấy lộ mà lấy mơ nó hơi sai với chạy thơ mơ hơi trơ mơ xoay qua chụp mùi nhiệt nhôm phút tập bò thì sát đó chạy mình tới qua tháng hoạt nâng cầm ai ta phải cài nhiệt nhôm bút tập bò để sát mua là hai tay chạy cả tôi lên trắng nó mới chết mau đi từ sông bé bé hay ná lên cả tôi lên mình chặt là giới bé hay ná lên cả tôi lên chứ miên ta là ta tôi cái nhôm cả ná tế ta là lên cả tôi lên là nó ná nhôm có bé lên cả tôi lên ở ba tế bộ bè lên cái tôi lấy mấy lục chạc cái tôi lấy cục hòn bạch ta hơi mấy thư bè hiên cho bè lùi kê nâng chạc xong kê rùi bạch ọt ta hơi nó nhốm đôi chân này miên ta nạ ta tê tích lùi mà chạc nụ thay ta lọt tờ vinh buông xung khổ mò tới chạc cái tôi lấy lên tử nâng ơi mô bạp nhông cái nà nô nâng nhiệt nhông bột tờ bò thì sát ơ lô cái nẹ mà chạc đàm tiên và thiên mà chạc đàm bồn ấy bằng dây bị tê mà pra mạnh nè thma ơi lúc tê từ môn lên á nhổ thoa thma ơi lúc bà cài nó gọi tê môn nổi khăn môn nổi lúc sợ bài chất môn bà thma cũng mơ cho mơ chốc bị lơ kế tấn tê chốc lên cái bà xà làng nè lưng cái lâu xì lùi nè lùi bà mà nó chạy nè ngọt nà cái lâu thuần chiếc chạy xì lùi nè nè nhiệt nhôm bút tập bò thì sát ở lô cả nẹ mà chạc đàm tiên và thiên mà chạc đàm bẩn rừng ca dương mình sai cục cho mùi nâng bằng cuốn biên tại bệ đồng miên bà phía bóng xùm đánh thăm bằng nào dương tại sai cục cho mùi nâng bằng cuốn biên nít rù huyệt khát bà giáo chẳng ngắc nhiệt nhôm bút tập bò thì sát câu đại tại sai cục cho mùi nâng bằng cuốn biên câu nâng ở chạy thuộc bẩn nê bộ bà cuốn biếu chạy thuộc bọn mà bị ná chạy ta thuộc bạp nâng bộ cầu nâng mình đăng côn miệt đa bây đa đăng ta côn bà bút à mách côn bà thò à mách côn bà song à mách miệt đa bây đa miệt côn à mách bê là dương hiệp chọc thuộc bọn nâng bà cuốn biếu chạy thuộc bọn thơi tục lôi lâu phạc xa phạc ấy dân chân ta nó nhổ rồi chân ai ca sát cốc cho môi nâng bà cuốn biếu khát bà giáo chìa ti bằng thoát nhiệt nhổ
chẳng hỏi bạn chỉ biết là miền bộ phía bóng xâm lãnh thật bà tu bây này không sạc con lúc này mà nụ tầng ốc sắp tay chia bà cuối bìa hỏi bà cuối chia bà đất tay mà nét con lúc ai thì sạc cục bà đất tay đôi chân này cứ ca sạc cục này cứ vì sao chỉ tìm bằng phất nhiệt nhau mấy lúc tha ai thì sạc cục cho môi nâng bà cuối chia bà đất ủ bà cuối chia bà đất ca nè dương châu tới sạc cục cứ chẳng nâng phong bà giáo chá nhiệt nhau đôi chìa bà cuối chia bà đất này cứ nè nôm dương ở dương chế sạp thô ở dương chế thuê bân ở dương chế ra xa xớ cứ ca chanh mà bị thô bà đất đẳng ốc đôi chị tu giang bệnh đồng miên bậc phía bóng sống đánh thô à quay à quay cứ át nụ cử chung cô sát lộn tầng ớt nâng cứ chị tu ơn bẩn đất rồi bọc bệnh sả má sạm bụt hai chùm này bậc cua đã chưa bẩn đất mang tên lúc nhiệt nhung khá chả lòng thà ao ấy ta bậc cua chạy bà trai bậc đọ họ mê bà dô trai lẹ trai lô khám miên tầng sau ấy bậc cua nâng cái hai bậc cua bẩn đất ấy có bẩn tái này không bẩn thô lúc thà ai tại nhiệt nhung bút tập bò đi sát nâng ánh bảo bất rất âm bư lõ đòi cai vì cha chết có hàng thà bẩn đất bàn đây ruộng càng là dương che đăng tam một mốc hai à ca bạc kệ để giá ca bảo bất rất bao dương mình lõ có mình xong chia bẩn đất đây riêng lo thân nạ bẩn đất đại bài chia bẩn đất cồn mai cồn ơn bài chia mưa nghiêng mai ơn anh đang đôi chia mình mềm mình đặt để dũng nâng à đôi chân này tôi bay chỉ nhiệt nhung riêng ban tay tôi cả đời còn ta nhiệt nhung bàn thuê trăm trai bẩm ra lúc đẹp là miền con che thuê bon che cờ rốt chung cua bờ sang che cờ rốt chung cua cha bờ thiên cha anh nâng lúc ao chung mua tha bẩn đất hai nhiệt nhung phun cả bò để sạt tầng lại đôi chỉ bẹ là miền bờ phía cao tài bọn nơi chia bẹ phố thì sát cứ bọn bàn bờ bờ thua bẩn đất đi tràn miền tên nhiệt nhung bọn ăn nụ cua chung cua sạt lúc tầng lại đại miền tốc lộng ba bám sầm đáy thô bó sát lộng tầng lai đòi á nụ cừu bẹt thô đang phẩm bay mơn bùn bòn bà thô mạc khăn ni ca chanh mơ ông bì cầm lăng như chiêm này bẹt đầm miên bà phê bám sầm đáy bẹt thô đầm bay á nụ cừu chung bó sát lộng nhiệt nhung bốt cả bó đi sát bà sân chì bẹt đầm miên bà phê bám sầm đáy bẹt thô hai ai bàn sầm rách chì bẹt á rà hân không chiếc nà mùi bọn tăng chất bật thuê cao nơi bồ thị sát nung lá nhục có bọn bàn sầm rách rú chạc tục bàn tay có bàn tay bởi giáo này bởi đồng miên bởi phía cứ cố bằng nó ngoài bàn trả đăng chỉ bởi sầm má sạm bốt làm bây bó sát tạ ni co tăng lái làm bây bó phụ nhiên làm bây rước luôn rồi bọn bọn ngồi rút ông bì kể lấy sạc cam nâng vật thuộc cam nhiệt nhung bốt cả bó thị sát tăng hoa ấy thằng ngày đây là thầm mà có miền phọp sầm nang đai bàn mò sầm đai chìa mùi lụng mình cha vô thọc bài YouTube ấy khơi ta mọc lụng mình cha mơ lửa tông YouTube lúc đôi xo xe nhanh đai nó nhũng bò mơ lửa khổng nóng mà sát sạch làng xo ấy đó là mơ nâng kẻ sát bà lụng mền nhiệt nhung bút tờ bò thì sát ơ lô cà nẹ mình cha đam tiên bà thiên mình cha đam bần ấy lúc mình cha lúc thai mình lúc tha tê cho mua là thma nó ngồi thma riêng mà đó to là du bàn riêng là ngày ngày khởi muốn tê tê tiết lúc mình cha tê tại anh con tê tê trong bà cạn là na cuồng cuồng bà là thơ mất khi rối ở mà kì à nắng có bà nâng mình ấy thế trong lúc mình cha tê bà man con tê tới tay xâm khán xa rộng khi rối kìa trong khởi bà man mà kì à nâng thơ mất của thơ tư ná chẳng nhiệt nhung bột tàu bò đi sát đôi chân này khơi thà chết mà màu hóa nhung bò cứ mong bay xa hà môi hơi hình nông niên là ca thơ mà nế cứ hà sắp bò môi nè ti hơi bò chẳng khơi thà chân hơi chết mà màu hơi mình xâm đáy bà thôi tì tì ná nhung ấy bà chọn đăng thà lúc mà chắc tì bà rút bà ná nó châu nông YouTube tới vua mà khi lục bỏ họ chở nè chẳng sắp tới nè nhóm mấy cái nhóm mấy cái nụ thái ờ ấy mà sống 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 mà nụ thái sống nè nè nhóm mà hà thái sống côi sạch đạp lộn nè ờ bà này lưu lộn thật tìm mà luôn tiết tên ai nó nè nhóm
nâng xong tâm để tí đó nâng à xong tâm tí là buồn bằng nâng à xong o cun nhung mà chạc bận còn là tha chụp tê hơi ở lâu xong xong nông bô cả lạc mong tiết ấy bài bà ruột mấy nè ấy bàn xong nông bô xong thay mà nế ngày bàn chùa ở đấy nó xa khỏi mòn ngọt tìa ngọt ấy mòn mật tế còn tê này ở đó mòn chưa máu rồi à thma thơ lọc kê ni mòn đồ tê xa ọt miên bôn sao nhùm ọt miên bôn này rồi thằng nẹ phùm nâng kê xa đạp lư dân á nế kê bà bùa lực nè tớ thôi chừng hắn mà xa ọt miên bôn xây đấy mòn lộn chan hơi chung hơi mòn tê vào đầu ấy chôl bà hai bay bôn đòm à và lâu đấy còn tha bà nhôm sân ông bố chẳng sẽ đọc tới hơi mà xong đây nhôi bà hai chị tóm lên tí tiết cho nhôm vì bố ở chết nhôm trên vì đi tới tao thì có đồng nông vinh tới vô công chú tờ công chú rửa nè và dân ba nhà tất lên và chợ tao với chú riêng chôl khi bọt rồi chân tao về khôi và đọc sân ông đó ấy rồi nâng ở trên cái đó liền ấy cái thật vơm cao bây giờ mà không bình ấy cái lâu ở cái thơ nó mong bốn thấu từ vô nâng ấy trên bị nắng tâu khai cũng bốn nâng ấy tớ khang sọc đoàn tu mình cho bụng một tuôn cho mùi nâng ấy hả cho bụng một tuôn mùi chụp mùi ấy mùi chung khởi đi thế đó sọc nâng chẳng xong mà chia sài ở phía tốt nhau mấy sài chụp nên nó tuôn xong cài nè mà đông tuôn xong cài nó chẳng tao nâng đó chết ta vì nó đông bính chết tê mình chẳng ai thấy khoản ta kìm háo về mà kìm tích bạn bà dân bẹ má đó kì ạch ấy thì kì ạch đăng thì nế ấy xong nó mình hướng tha ấy là nẹ ta nẹ ta ôi nẹ ta nẹ ta nẹ ta nè nhà ta ban mà chọp nhà ta nữa bên nhà ta ban mà chọp đang ban là mày ban ta mà hết đi khó nó off thuốc cái vô tôi với nhà đây là khai mà đây là ý mà thôi nhà ta off chai ư tông rồi chứ cái đấy tao thà say say con nhà ta cái đấy cái say đấy sông tật sông đấy con nhà ta chủ khoái con nhà ta chế con nè ta bắt ba nằm hắt ngồi mơ đi bắt men bàn say đi chẳng nè ta đi cùng khăn ấy men ấy đi xuống lại bẩn đi cái đấy nè nè ta nó men nè ta mai men nè ta chân nè ai nhôm đi sẽ chân đấy ý vậy chẳng chân chứ bắt men tình đẹp tình ấy đọc nè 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 ớt khơi đạn đâu nè nâng tầm niêm tầm lọc nhật nhộn chân cứ còn mình ta chào thì cái vô mơ múc nó sẽ chân tầng ọc nè nâng chân tầng ọc nè bắn chân thì dây không ai mà chạy đang sai ọt ọt chạy chân một mắt không luôn ô dây chân chân ta rụ chân tập này chứ chân ô nâng bắn tay đồng côn miệt đà bày đà mình chào tê lâu có bà rụng thơ bọn có xoăn tự tự chôn ta aoi bố cứ bọn bầm bầm thằng ngày bọn bầm bầm thằng ngày ní mình thạc xài chân mình thạc mai tê nhông chỉ tu tớ cứ kê mình sâu khan tê vớ đó có ra này tham mên là tập hiếp mà dung mà ngày mà bật tiệt chân tớ đó và cái ảnh mên là tập hiếp mà bật ngày trăng hãy mên lộn tê đài mọn lục thật tuôn phát bê lực hơi chắc chắc bị xa hơi mong bầm bầy cả lạc muốn tê tê mà mong chân tớ mong đọc cả lạc chạp ở đâm vì chừng hát bà kê lục mà bớt ngay trong cái thơ mà xa bàn lục tê đôi khả nền hãy bây giờ thật tê chứ đồ lật vơ ấy tăng mà dùng tư thật bà lâm lạc mà bớt tiết ngay thỏng tiết ớt hoa nhà cái đấy nâng ai bị bố bôn nâng cứ chỉ bôn tẹt thầy na nó bật tiền hơi bị bố ta một tư ao nhà đà chạy than tàu can và rạn lô khẳng mục và tình nhiệt đà ta chỉ vượt đi mà nô sờ lô ni tư
mình đang thắp quạt tâm mà đông nè dân ở tầng thì cái đấy chân thế dân thư tiền ba ma đi cứ tăng chất rồi mất phụ trăm tờ rô bày đà là quả dương để bán lẽ lục đi tổ can lục hẳn mục tu hợp bây chỉ dân của rục dân thư nâng ban mình đo lại dân ná bị bố dân mình ai mơ khơi tại tu chỉ dân ná coi dân nâu tại thư ổn tư prăng ổn tư tư bà ổn tư mình đo lại dân ná bưng bà đăng tê và đa tư nâng ai dân cây nâng sâu tư bưng tê và đa nâng ai bây giờ mình chết ấy dây khu mai mòn tư nâng ai vì bố tu này thì dân chỉ con trao nâng cư xâm khăn và rút thư bốn nâng cư xâm khăn tôi là mên tên vì bố bằng lời dây ta ổ tư cơ xóa chung đòi dây ta ở đòi chỉ đồn dây ta bằng lời dây ta có mình ai đá vì bố ta còn mò xa đạp còn mò còn bình bốn còn ổ tư ổ dây đồn dây ta còn á chân thế dân chỉ mà chạp bốn lời dân ná dục chất tục đại mên tên hay trấu xem ăn khuôn, ăn miên sal, sal mình bay đào bầm bay đây nhóm tập pram nâng cơ bản đây, vẫn là xem khác ăn miên sal, sal pram cái đó, sal bầm bay cái đó, rồi sang ngày bông nó ngồi ban mà dùng bằng ngày, bà ai chọc là hốt cơ bản, tại bà sân chìa, thà tê nơi trâu ca chọc mình ban du tê bà hai chỉ mà hai bông bà hai đánh với nhớ hả, nó có tam tân ai nó tới nhóm bị ruột vương mấy bà dương vợ ăn mình ban á. อ่อนบานบรรณสมปดำกรรมวิธีปนกําเอาอยู่บกจบอลกําเลงปนเลงตักมาปีใบเกอไอ้อดซอมเด้ยงอาตมาจังยายเด้ปนคลาสตูลภิญูเกเลยสะตะอาเบเซไอ้ไปโชว์ลายจังผมประเกณฑ์มหาทายนี่ปีกระป๋องไอ้บ่อนอดเด้โชว์ละบักภิญูอันนั้นโลอันนั้นได้ตึ้มแม่นจังไรใส่จังฉานก่อนอดเตสนาโหกลายจอบอดเคยนั่นน่ะ anh ấy bốn nó về khóc bị ca thầm mà bắt đâm nè thơ bốn tầng ớt nâng dân thơ bốn ở trong thơ bốn bốn dân mình ai vô ạ cam bị thêm nâng môi dù bốc dù bó dù luôn dù lõm kia tê nâng ơi tụi tôi là phiêu tức tức khủ tức sốc ấy chân tức nâ nâng ơi ai anh ấy bà sân chỉ áo chục liêm ca lần thế hà nâng xên bốn xên ai bên là tôi nhiều từ tôi ấy dân tâu men bỏ bò men sạch men ấy cho ra chân tâu đỏ lốp sạch rồi cho ra chân này tâu đó vậy tôi chinh tâm mòn thế này nghe đấy dân cũng lên sai lơ lốp về mình thấu thế nhiều vì bộ bon khai năng sai lơ lốp mà tham ăn mình dễ tham anh thế bên nhiều với nhau sẽ sai sẽ mất sẽ bỏ kia cứ sẽ mất đỏ lốp với bỏ bò sẽ lạnh đại spin trong chân năng ai đang tới chan làm mấy lâu chan tinh tinh gì class suy chan tinh mấy mấy anh chan để ấy bàn chan bôn cả nè chan đang chan say cái nhóm nhóm ai can về cầu luôn ai cũng miền say nằm đóng đấy comment lâu à xin say đấy chẳng à xin à xin say cái đó còn miền say phải xong mà đồng hóa nữa thở bôn hóa say còn sâu ban bôn đó đang bài chất nhiều hôm say mà nó à xin xa quá thấy chưa nó miền tết hôm ban ho nhóm anh chơi chơi mà lắp mọi lúc ăn chân rồi mua mà nhóm ơi nè nên dây chả sao bay nhóm bật khang ta cài vào luôn tê miền khang đi tê khang nè lưu dân đi sẽ nè thầm thấu tê mấy con bụng nè thầm thấu tê dân nè lương đi nu nè sạp sạp tiền tông khang ta cài vào luôn thôi bón play đấy nhóm mà thầm anh dây bị nhấc ai và thà khi này ai hôm chốc sẽ khưởng khó nông sẽ thơm sẽ có thể bổ viên tàu khó hơi đó lúc sẽ khlanh ngày thoáng chạp trái cha mi xua sau mà ra đặt khó nông sẽ khlanh học viên tôi cho banh con ơi cha nó chờn chờn con bọn cái này cha nó chờn chờn vậy trình mò lò mà cha nó chờn chờn đó sau bị lúc con khuyên hô vậy này rồi chào ý kêu không cha nói chờ chờ con ơi con trai bom nát sầm bom nè rồi đó về lục gì đâu tăng nẹt clac cái thán nẹt clac cái giờ xây nẹt clac cái gì xây cái lục cái mà cái xây chán lắm mệt thấu rồi thế đó là về lục đã bay ông xây thôn ma đập pin năm là còn ban nè ai cháu lui thơm hô ba tập làm đóng lô quan ban không
ấy về mình xong sạt nông vót ở bên ngọc trao chót nhung dây hướng trầy cái lên trầy nông sạc cảm ơn bắn bắn đến trầy nữa bàn mà nằm chiêng làm và bắn bắn cả phun chơi ta cuốn cái nông nông si tầng mê si tầng đau si tầng sọc si tầng ngon hồi ấy si ba nó lục bắn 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 si bắn mì ấy đã tao tật đam cái này nháy ta là bên với ông à ta cuốn có ai có ông nông tật tật ngọc đại tật spin spin mà bắn bắn cả phun chơi mà bắn bắn ba tay được chưa thông thông anh nát ôi anh nát anh nát rồi rồi ông con sao rồi giờ tao lấy cái nông sang nó tao về miền này gì đó anh nát ngọt ngọt ông con sao ăn bị phải ôi ông là cho anh ngọt và hơi giống như thế tại giờ qua chó nó về sáng thông thông á rồi ăn nó phải sạch một chừng anh ngành ông mai đâu á vậy tôi trình được mọt chẳng bàn chẳng ngon là chào nó phải chờ lui về lui băng sơn anh về lui đạ muông về lui chứ anh lôm mầm cái này đây nhắm mấy bao giờ chơi chân lui tay quan mầm á đó là bèn ngọt ăn bàn đang là trông bài bỏ kế quá chẳng người ta bàn kế chờ lui bỏ lô á bàn đang công nó nhiều mà bỏ lô á công là người sốc chất ở về slap cái ấy vậy tư trai ấy nâng vót ấy bởi vì slap ấy nhau muốn lục thử bóng tẩy sna chắc đó nâng mấy đứa dương lại chất bóng luôn tôi nâu ăn vào đây chứ và tam sẽ đập nhau mà nhẹ dễ còn đây sky cái ngót bọn lô bún ăn xong cả tiền một bực cái lôi chứ cái tham ăn cái bát sky hoàn toàn khơi như thế nhau bát đó là tôi tẩy sna nâu vót cái pool mi hà vót lại ấy sắm đẹp nhôm nó nâng tục nó hàng cáo và lâu lùi cái lùi bát cái chạp vô bát đó và lâu bát tam ta bị đồ nâng chui mơ đó hay bậc hơi thấy chui ai mà vinh không đang về phù trái thấy nhôm mà thay trong trái trái sắp cùng ba giang rồi trái nó trái men tết đó nhôm hai bậc quan bậc lư rồi nâng trái cái nó tao tao lên cô quát quát ta mà thay tao là hôn còn là chôn chết xong thoát chết hông xong sai xong bọc ấy cái họ tam nhưng tao cái họ ấy cái đây lơ mà ở má miền tao cho con cao đấy nó nông côi mơ về đây của mình nhẹ mà bằng màu bì màu nông côi mơ về đây chứ không mà về nhẹ cá tao về nhẹ tao miền cầm lang tao họ tam tiêu chân tao sờ lạnh đấy nhung đòi chân sờ lạnh miền tây là mâm đang sờ lạnh sạt đó nhân tâm lơ tìm mùi nó là lấu lên cái chạp lùi tàu ba tiền đào cả hai nó khơi là nẹt lùi nó thọc quay rồi ngóp không mình rồi mà hà thai đi tao sốt không ở rượu tao mua luôn mà tao bục mòn cho tao đôi cũ thông